Lunga, izitya eziya bendikucela zokuba zivase izolo. Ndikucela kakuhle izolo before silale, khawuhlambe ezi zitya. Kusasa ndivuka izitya zisesesinkeni. Fika emsebenzini ndiyabuya izitya zisephaa esinkeni. Mna funeka ndithi xa ndibuya emsebenzini ndidiniwe ndibuye ndivase izitya kodwa ubukhona the whole day apha endlini. Ithini kanti into yakho? Ungangenamali namhlanje uzondiphatha ngelo uphatha ngalo. Langa. Ufuna nona? Kaloku ndize apha kuba ndicaca ukuba nina nophinde ndimthengele neebhiskithi. Suwara ndizakuthengela mna nam drink neebhiskithi yabo. Azuthela yena anamali namhlanje. Langa sivuke ekuseni ungekho ubuphi? Uvuke wayaphi? And then ile nto ifumene phi yona? Ufumene phi into yotshintsha? Langa. Itsala ta uyayibona le way uba makalale phaa mntana isebenzile uyabo ulele kho nto itshintshileyo yabo. Right. Wena ntombi, mntana bezothini ngumntana omncinci nto bene ndiyeke ndimbone phandle ke. Hayi come on nawe. Obvious uzotywa yinimba nam. Uvuke wayaphi ke ngoku? Bendingatshonga uba phuma uphele phaa kwam. Ye, ngamahememe antoni anganto afa uba wena nentseni ubuphaa kwam. Khona njengoba ubuphaa kwam bekutheni ungayithethanga iimpahla zakho? Kahle mkhulu, kahle mkhulu. Ngumntana lo mngaka. Evusumzi. Ima mkhulu, ima mkhulu, ima mkhulu wam. Cela undibambeni. Ngumntana omncinci uyambona nawe. Xa umgxothayo, umgxotha pha ngaphandle, uthi makaye phi? Ebelele phi izolo? Uthi makaye umgxothile lo wena ebelele apha kuthi. Yeyi. Ngoku undimgxothile mna. Sosanimgcina ke. Wena yeka ubana usiya phaa kwam and futhi ndikubona utshintshile ngoku. Utheni ungathethanga ibhegi yakho le benthe ihamba nayo? Hayi kodwa unyanisiwe uzosasihlala nani lo mntana. Ewe, mgcineni. Mkhulu wam. Mgcineni. Sasihlala nathi uhlala Mgcineni. nathi wena. Wena ningaphinde ndikubone phaa kwam wena. Khululeka mkhulu. Ndikunike uphuma phela. Uhayi ta khawuhambe ngcola ta ngcola. Kawuhambe bra, kawuhambe, kawuhambe, kawusishiye efowunini. Yeah? Kawusishiye. Afuna sikwenza amagwinya kawena. Ngoku, fast. Akubona uba silambile. Thithwe ta, thithwe. Masterisha fast. Umelani, nina ndandibona uba nicinga uba nibhadlile kanti hayi anibhadlanga. Wena Vusumzi into yokuqala. Andazi uba wakuthini umama kade kuthiye igama uba Vusumzi. Alivusa umzi wena, ayivusa indlu. Into oyaziyo wena ubhizi apha esithubeni. Ungunesithubeni igama lakho. Kwakumele ube kuthiwa wena ungunesithubeni ngoba awuhlambi Vusumzi. Uyanuka Vusumzi. Ye, buka, jonga. Inwele ziqothololo ngongoku. Into eyaziyo nje wena uzulazula yonke le ndawo, naloo mali uyifumanayo inoba shem usuke uyicele ebantwini. Hayi mani. Mamela ke bra, mamela. Yazi ubhadlile apha entloko nengqondo. Yho, bhadle kakhulu. Hayi ubhadlanga wena, ufana nalaa woki yakho ityekeleyo phaa. Xa ulungisa iwoki bra before ujonga abantu. Laa woki yakho ine-10 years ime ngelaa hlobo. Into yaziyo ngomakhulu amadala. Mlando abantu abadala abagulayo. Uzofa Joe. Uzofa. Khawuvuke, ndifundile mna ndino-grade 12 mababa. Grade 12 ndayevasithi. Andifani nawe bra. Mna ndifani nawe. Bethile times 10 kuwe. So bra awuxoxe bra yam. Sixoxe ulungise iwoki yakho. Usho wena. Mamela apha ke Vusumzi. Uba ubufundile siphi esi sikolo sakho? Ungaqhuba imoto. Kaloku ndithakathwe nini ngamagqwirha mos nini. Yho, nantso. Thatha nomona. Oko umntu omnyama. Mona. Ngenxa ya uba maybe nale nto njengoba usithi ufundile kungenzeka uba zange usigqibe nesikolo, sigqiba nisolithakathi kuba kaloku nimuncu, okanye naloo grade 12 wakho wamphiwa nje kuba kuthiwa hayi shem mdala apha kule klasi, masose simnyusela ngoba kusenzima yabo. Uvusumzi, Awunangqondo wena. Awunangqondo wena. Vusumzi, simbethe emlomeni noko naye woke wena unantoni? Inantoni iwoki yakho? Unantoni? Ntoni enayo iwoki yakho? Iwoki efana nje nawe, awunanto nawe, umile nje. Unebhedi nje. Hayi ta. Hayi. Khawuhambe bra, hamba. Mandinje. Hamba bra. Kham ta. Funa nje ukongeza isiciko kule mbiza uVusumzi ayiphekileyo, yabo. Ta, uhambe nje musuthi unemali uyolungisa imilenze le khisimadolo ethe waxa. Uhambe uyocheba ta, uthi unemali, uhambe uyocheba ta. Lungise neendlebe ezi zekusondelelana zibe phezulu. Andibamba ta. Awuva. Nalaa woki yakho engithapha we. Utsho bani? Kodwa unewoki. Ewe ta, thapha we. Cinga uba ubhadlile mntana. Yabo, ubulolanga wenkomo itheni nishiyile ngoba nitheni yanibona uba azidumi. Sekuyaba nje sisiprey. Asinawuba kude tu, suppose uba silapha. Langa! Langa! Kutheni ungasabeli Langa kodwa ndiyakubiza? Yinto lenzima usabela xa ndikukhwaza Langa? Ndithetha nawe, yinto lenzima usabela? Yakhe, hangumhlola lo. Khange usibone isipray sam sentloko? Khange usibone. Uyaxoka. Jama, ndiyaxoka. Akuqala ulahleka into yam apha endlini. Ndiphinde ndiyifumane apha kuwe. Uyasazi esi spray, thetha inyani. Thetha inyani mntandini, ngondisathetha kakuhle. Thetha inyani because ndiyasifuna esa spray, ndifuna usebenzisa. Aspray sakho. Siphi xa singekho kuwe? Ndithetha nawe Langa, khawuphakame. Yelanga, ndizoba late emsebenzini, khawuyenze laa nto bendiyenze. Undifuna ntoni sisi? Yintoni le undifuna yona? Awunamyeni? Ucima phantsi uba kutheni ungenamyeni? Ngendlela ophatha ngayo abantu, awubaphathi kakuhle abantu. 2 months ndilapha ndikaboni nendoda ongenayo apha emnyango. Nowani indoda yakho yakushiya, yakushiya into ezizenzayo. Awubaphathi kakuhle abantu. Iminqweno wasweleka eseneenyanga, esemncinci umntanakho. Awunalo nosizo lwaloo nto. Lahlala khotha uyibeke phayana because awuphinde ube namntana. Sugcina nto ungazuphinda ufake mntu kuyo. Yilahle because awuphinde ube nawo umntana. Oogqirha noonesi nento ababaxelele yona, babeyazi baxelela nto. UThixo nje bekwenzele nto uyiyo ungazuphinde ube namntana. Yenza amasibongo uba ukwazi uphatha abantu kakuhle. And ke for your information, Likamva lo wam umntana ngowereyiphu. Samntanam, siyahamba kwalapha kwakho. Ndikiwe. Cela ningahambi torho, ndiyacela. Ndizawuba ngulo mama ufuna uba nguwe. Ndizoba ngumama wakho ke, ndiyacela. Oyini ilanga, ndiyacela torho. Sandizukwazi mna ungahambi nangapha. Cela ucingele umntana uzawuyaphi, kuyanetha phandle. Koba shushu kaloku ngoba beshushu. Khawucingele ulikamva ke nihlale, ndiyacela. Ndicela uxola, soze ndiphinde ndithethe rongo nawe. Ndiyakuthembisa soze. Ndicela ungahambi, ndiyacela. Ndiyacela Langa. Okay jonga, ndiza kuthengele le laptop uyifunile ke. Ndiyakucela. Ndiza kuthengela i-iPhone ke, ndiza kuthengela iiteki zeNike, ndiza kuthengela yonke into oyifunayo, ndiyamcela. Uyabona zonke izinto ezilapha zezi zinto uzithengele zona. Ndiyazishiya. Ndizishiya apha. Ndandizithenga ngentliziyo yam Langa ezi zinto kuba ndineenjongo ngayo. Ndiyakucela torho. Please ndiyacela, I'll make it up to you. I promise ndizoba ngulo mntu ufuna ndibe nguwe. Oyini Langa, ndiyacela torho.